Agak ado urang, agak rapi barisan biaso. Eh, kawan mah. Eh, iyolah. Dah. Agak rapi saketek kan. Iyo. Biasonyo nak dulu-dulu, nak di tangah, di tangah, di balakang, di balakang. Soalnyo agau tu makan, uih. Oh, sampai takajuik deh ni, kalera. Urang sapeda. Kajuik deh. Yo, what's up guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di sini dengan saya Fahmi di channel Fahmi Motovlog. Oke guys, mari kita lanjutkan video Sunmori Helmet Lovers Sumatera Barat part 2. Check it out. Urang sapeda. Kajuik deh. Ayo cek kau. Ndak danga den ang kecek lah. Ush. Selamat datang di Kabupaten Pesisir Selatan. Wuh. お前はもう死んでいる。何？ Tak takaja den nyo. Halo, halo. Mati. Ha. Sangko ka, oke. Sangko ka tingga. Sangko ka tingga. Pakai awal nak, kalau boleh, itu dulu, itu mana? Tembak menurut diri kau. Nak. Iyo. Ah, tu mah, manan gopleng, eh? Iyo, eh. Baru jalan, ah? Baru. Hati-hati. Salah. Hati-hati. Salah bana. Dah, dah, dah. Masuk, masuk, masuk. Dah, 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 dah. Ui! Ampun, Bang Jago. Ampun, Bang Jago. Sering Bang Jago. Sering Bang Jago. Kawan. Ampun, Bang Jago. Sorry, Bang Jago. Manga dikatakan itu? Kan lain dah ambil jalan tu. Kan ado garis putiah ai ko. Nah. Kiri. Ma kiri ko kanan, nah. Oh iyo, yo. Kanan. Oh, oi. Kanan. Manga ko kanan, jaleh urang sabalah kiri ko. Iyo, kau. Pambingis baa gitu, ke? Pambingis bana, pambingis bana. Aku ndak mau doh. Berhenti. Adi bengisnyo juga beru. Siap dah. Takan tu kan? Tapi. Yo. Ah, harus lah, kita beri je dah. Ui. Dah, kawan. Urang tu bumi tadi Honda, kawan. Hei, hei. Akhir, kawan. Betul orang biasa, kawan. Begitu lah lu, Ang, eh. Pasu-pasuan bana ko tangga tu kacang-kacang, eh. Kacang-kacang. Alah, babunyi. Alah, limit dah tahu aku. Oi, zero jalan mah. Yang di belah kiri kau. Aman, aman. Santai. Weh. Ko modif legend ko aponyo. Zaman dulu modif-modif touring urang kayak giko ajo. Yo. Iyo. Pakai basi, lah keren dulu, nak. Ndak pakai basi-basi bulek tu di muko. Kok kini pakai itu jo, cuma ndak basi bulek model itu modelnyo deh. Kok zaman-zaman Tiger naik daun dulu eh, kan model-model itu di kau tu. Ah. Tiger, Verza. Verza kan lah masih baru je lah, si Boy zaman dulu eh. Oh, zaman dulu kan lah. Eh. Dulu tu kalau Tiger tu, oh. Wow, bana girang dia. Iyalah. Barang kadang-kadang di kau dulu tu kan. Tiger, Win, Win. Win rancak lah. Rancak, tapi janganlah Anda terlena dengan kecantikan luar, karena kecantikan itu tidak selamanya dan bisa membunuh. Ingat, setan itu bisa berubah bentuk. Oke. Eh, nak buruang eh. Oi, kancang lah, dia dah takaja-kaja dah. Oke. Ah, berapa jumpa tu, jumpa tu kan. Oh, iyo pertamo kali den raso yang kamari ya. Mungkin waktu ketek-ketek lai, nah. Waktu ketek bana, kalau tapi CM lai. Oh, iyo, iyo, jalan raun tu ya. Tapi ati oto deh kau. Den pamabuak tu mah tahu den jalan. Ada yang kedua kalinya ni. Oh, iyo. Eh, yang ketiga kali gini, yo. Tigo kali? Ya. Kan. Oh, nak lo dah, ajo, ajo, ajo ni kamari ni. Hah? Ajo, ajo ni kamari. Oh, kali ke acok. Eh, tak nanti ya. Oke, derek. Hai, apakah itu anak anjing? Oh, bukankah itu anak anjing? Ayo ke sini, anak anjing. Sini anak anjing. Ih, ndak ado nampak ado tapi jalan tadi. Ado anjing tapi jalan pada tu lah. Eh. Paling mato tu nampak lah. Mato den labiah janiah daripado mato. Mato kau nampak urang den. Eh, mata elang kan, ya? Hah? Mata elang kalau kan, ya. Oh, anu, kan. Iyo, iyo, anu, isi anu, si, Acak, acak, acak. Ah, woi, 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 woi. Ado malalayo, ndak persiapan tu gamang-gamang den ni. Masuk bang, kawan. Waktu kadang-kadang aku takajik-kajik banget gitu. Ini ngadang ni kau, iyo. Jikok malam tibo, padiah takana, tak do tani. Oh, oh, oh. Ah, sakit ni, kawan. Aduh, mantap. Iya. Sakit, kawan. Tanggung. Iko tu sing bajalan-jalan mana? Tabao den inyo ko. Iyo, iyo, iyo. Eh, eh, apo tu? Ah, apo, boy? Kok kan lemek-lemek gitu, yo? Oh, luwih. Luwih, luwih. Kita luwih-luwih saja. Belum bisa terhubung. Apa sudah bisa terhubung, sanak-sanak? Oh, jalan kampuang, hati-hati, lambek, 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 awak jalan kampuang. Tiba. Halo? Halo? Ha. Eh, awak dari minta paket dah. Itu sesuai dah rumah dah. Eh, awak di lua kini dah. Oh, di lua kini. Awak kan minta paket baca tu dah. Kamu nunggu. Eh, ndak boleh. Bunyi codi dah, itu ada tu udah, wo. Eh, lewat lua, Bang. Kan dulu 100.000 petang lah, bawa bini dibawa. Oh, iyo, iyo. Tu awak di sebelah mana tu? Wih. Iyolah, awak salah. Iyolah, kamu yang salah. Kok aku yang salah? Wih, awak masuak ma ko? Iya. Ih. Rasonyo awak nak kamari tang tu nak, caro nak. Awak. Ado bajak den. Kau kalau jo kawan ko makan lah den. Oh, salah ni. Eh, mak, mak, mak. Oh, jalan potong nah. Jalan potong. Jalan potong. Eh, eh, kumuah. Jalan pintas. Aduh, aduh. Kan kanan lagi tangah. Pantai, pantai. Oh. Wuhu. Kawan. Ini amak-amak, kawan. Yo. Wuhu. Kalau santai-santai urang dulu, lah dakek. Ah, tadi gua ojek sampai jauah lah, 8 kilo ni, jauah lah. 8 kilo tu dakeknyo tu, Pak. Dakek. Tu ndaknyo yang angek tu yang manggasan bana. Ah, mak. Tu contoh pun dah apa je kan. Tu kecil tadi dia. Tak tahu orang undang. Tak tahu orang undang. Boyo kan limo boyo. Muncuangnyo nampak. Rami dah kawan-kawan. Rami. Bayang-bayang nanti. Oh, oh, oh. Terima kasih. Antah apo nak baco, ambo ayah nak pakai topi. Bedan. Ah, baralek urang dek rumah nah. Iyolah. Baralek, baralek gadang dendah. Lalai. Eh, lalai. Kami yo, kami nak. Ado yang nak ujian sangat. Entahlah tu. Weh, apo tu? Tugu. Oh, tugu rabab. La ilallah. Sarindu. Yang ma? Pakai cewek. Namo cewek tadi? Jadi nyo ndak belem dek kau, berarti nyo urang siko dek kau tu. Oh. Nyo pilih lah ke dek kau. Kau pi itu je dulu nah. Welcome. Selamat datang, Painan. Salamaik tibo di Painan, kota tacinto. Wah, makasih banyak. Salamaik datang di kawasan Pantai Caroco. Puncak Langkisau. Langkisau jo ambai-ambai. Tak tahu den sambuangnyo lai. Tahu den sambuangnyo lai. Jan tu sudah jalan ni, berang urang. Makan. Kalau pantai dak bayia, saudara. Masa masuk pantai bayia? Pantai, maksudnya parkir. Parkir, ya. Parkir. Parkir, parkir. Parkir, parkir. Uhu, sampai juga kita 1,5 jam pas. 1,5 jam, ya? Harusnya tarekam sodo-sodo, harusnya situ iko kamera den, masih kan? Ya, hari 9.30 hari ni, bro. 9.30. Jam hari, ya. Makonyo, buek di video tu jam. Masuak, kan bagi masuak dek kawan tu, ah. Baco, ah. Umpamo buruang di tabang malayu, adiak kanduang, disembah buruang. Iyo, tapi datang kaki dia, teh. Maradek den, maradek mah bum, bum. Maradek, maradek, kalau ka tabang. Emang apa sih, tangah di tepian tadi? Iyo. Ini payah orang. Nan masak, nan masak. Sasinyo. lah dibayia tu, baa ko masuak-masuak suaro. Atau den go di dalam se bayia dah, itu se Honda sado dah. Oh, gitu. Welcome to Paina. Caroco Paina. Mantap, oi, caroco. Oi, urang pecah caroco, oi, an. Bayu. Wow. Wow. Hebat, kawan. Tak pernah kami kamari lah. Ya, sakali ko kami kamari. Wow. Kama ko? Tak tahu. Urang tu ka sinan tu, ka sinan tu. Oh, iyo, iyo. Eh, angek kaki dia ni. Tabang maradek, maradek, jangan ka tabang. Apa? Tapi lah, kami, tapi nak jayie, Pak, Pak. Agak nak tukar jayie, ndak? Ndak. Kan bunyi-bunyi tu, ndak kawak, ndak kawak tu. Perasaan ndak ado tailuk dari tadi lah. Kok pi jauah, pindah. Aden di ma? Kok aden di tangah-tangah, Bang? Kok di situ parkir di ma, sana parkir, Bang, kan? Masuak sinan, Bang, keceknyo. Tak di situ, mana dia lapang lah? Eh? Entah. Maninjau padilah mata belala. Ndak kena tilang plat nomor Merdeka tu. Tilang lah. Sudah, masuk lah. Jika kami bersama, nyalakan tanda bahagia. Aku akan berpesan, akan berpesan. Oi, itu urang tukang parkir kan, wih. Pantang 2.000, 2.000, 2.000. Wih, juta aja bos ya kan? Hah? Juta aja bos ya. 2.000, 2.000, 2.000. 2.000, 2.000, 2.000 ya kan? 2.000, 2.000, 2.000, juta aja bos ya. Kecuali rasa yang sama. Bang. Eh, iko berarti yo, ko nan cocok yo. Isi. Cocok painan. Oke guys, kita udah sampai di Pantai Carocok Painan. Dan inilah tujuan kita kali ini untuk Sunmori pagi ini bersama teman-teman Helmet Lovers. Dan teman-teman semuanya diparkir di sana semuanya ya. Jadi segitu dulu video kita kali ini. Terima kasih banyak buat teman-teman semuanya yang udah ngikuti video saya dari awal. Dan jangan lupa di-subscribe channel ini, jangan lupa di-like jika teman-teman semuanya menyukai video ini. Jika ada kata-kata dan perbuatan kita yang kurang berkenan hati teman-teman semuanya, kami minta maaf karena kami tidak ada maksud untuk menyinggung pihak manapun. Dan akhir kata dari kami, saya Fahmi Motovlog dan teman saya Edo. Undur diri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di vlog kita berikutnya. Bye.